Y 5 di december, un fecha special pa muchanan aki na Aruba, como cu ta Sinterklaas. Corecto. Tur mucha cu ta bon mucha ta pone sapato pafo y warda Sinterklaas y Zwarte Piet pasa pone regalo, y esunnan cu ta malo mucha ta bay den e buki di Sinterklaas y por ta te hasta por bay den saco di Zwarte Piet rumbo Rumbo Spaña. Spaña, corecto. Esaki ta loke desde chikito nos tur a lanta cune, y e fiesta di Sinterklaas aki a bira un tradicion na Aruba, mescos cu na Hulanda, na cual pais e fiesta aki ta te hasta mas grandi cu Pasco mes. Pero den e ultimo tempo aki a surgi un controversia tocante e celebracion aki. Ta asina cu na Hulanda ta ser bisa cu e Sinterklaas y su Zwarte Pietnan ta trece cune un simbolo di racismo y cu awor te hasta keda entrega kehonan oficial pa asina mira si ta para e celebracion. Pues aki na Aruba esaki si no ta e caso y e celebracion ta continua manera ta tradicion. E yegada di Sinterklaas ta den porta y e organisadornan ta cla pa haci evento aki uno grandi un biaha mas. E actividad di aña aki ta riba 17 di november, manera nos a haci aña pasa, nos a haci mainta, 11'or di mainta, y esey a resulta hopi bunita y esey e ora ey nos a mantene aña aki. Pa 11'or di mainta e lo yega na APA, Sinterklaas lo yega cu tur su pietnan y tambe asina por nos a haci un cambio na e venue, dus na e ruta y na e lugar unda e ta bay termina e aña aki. Dus nos tin e ora ey cu e ta yega na APA, e ta pasa L.G. Smith Boulevard, e ta drenta Havenstraat den Verboden, y e ora ey e ta bay na Daniel Leo, asina drenta Caya Betico Croes, caba na e venue di La Linda. Dus nos ta yama e ora ey e pleintje La Linda. Pero aña aki nos tambe tin dos Kids Corner. E dos Kids Corner, un nan tambe ta na Plaza Daniel Leo y e otro tambe ta na pleintje La Linda mes. Mirando e multitud di muchanan cu nos ta tur aña, dus e ora ey nos a dicidi di haci mas amplio e aña aki y tambe nos tin algo hopi leuk e aña aki cu e tambe ta riba e tram. Dus Sinterklaas mes tambe ta den su koets, pero e pietjesnan lo bay ta den een tram. Den pasado, Mambo mes tambe tabata haci fiesta di yegada di Sinterklaas, pero aña aki nan ta uni nan mes na e fundacion. Nos tin un cambio e aña aki, caminda cu dus e Fundacion di Sinterklaas a acerca nos. Paso den pasado semper Mambo a haci su mes fiesta di Sinterklaas, caminda Mambo mes a busca su Sinterklaas nan, su Zwarte Piet nan, full groep. Y nos tabata haciendo dus no na yegada di carnaval, sino mas tanto yegando e fecha di 5 di december. Dus e cambio grandi e aña aki ta, cu dus e fiesta di e fundacion mes ta drenta caya en lugar cu nos tin un celebracion aparte, riba 5 di december of 4 di december, depende con e fecha cay, preferibel semper den un weekend. Tambe mi por bisa cu un di e cosnan cu ta hopi dificil pa accomplish ta e coordinacion pa e tiendanan pidi nan vergunning pa habri. E dia ey un diadomingo, tambe tin dos cruise ships aden. Sinterklaas ta un fiesta cu na diferente pueblo no ta algo conoci, mas nos ta bisa e ta ultimamente hopi internacionalmente den noticia cu hopi cos negativo, controversial, pero nos di Aruba ta sigui celebra y nos ta bisa, nos ta un isla cu a integra cu tur sorto di pueblo, nos tur ta casa cu otro, biba cu otro, den un union y nos no tin ningun problema cu Zwarte Piet ta geschminkt. Y mi ta kere cu pa hopi tempo esaki lo keda asina, paso e aki tin miles y miles di aña, lo ta hopi mi ta bisa fastioso pa kita e fabula aki di nos historia. Dus Mambo ta sostene pa sigui cu e programa aki, nos ta contento di bay den celebracion hunto cu e fundacion. Mambo ta pidi pa tur comerciante den Caya Grandi habri riba e dia aki y asina yuda engrandece e evento. Y un suplica grandi tambe na e comerciantenan pa ta habri e dia ey. E sugerencia ta Pa habri di 3 or di atardi, te, no, di 10 or di mainta te 3 or di atardi, mientras cu e celebracion ta going on, y e turistanan lo bin hasi tur nan co'i caweta den caya, y tambe, hopefully, cumpra tambe. Y otro cos cu nos ta pidi ta pa e banconan, e lugarnan cu tin parking lot, laga esaki habri accesible na e publico pa tin lugar pa parkeer, pasobra nos no kier tende cu no tin lugar pa parkeer. Fundacion Sinterklaas kier a gradici tambe tur nan sponsor nan y nan sponsor principal CMB, kende a kere den nan desde un principio. Well, Fundacion Sinterklaas ta bisa cu nan ta hasi e celebracion aki pa nos muchanan y cu nos muchanan no tin distincion di color ni discriminacion. Pa e rason aki e fiesta aki lo continua y nos tur lo mester ta ansioso pa mira Sinterklaas riba su cabay blanco hunto cu su Zwarte Pietnan yega nos waf riba su stoomboot. Pues muchanan, corda hasi bon mucha paso Sinterklaas cu Zwarte Piet ta na caminda y ta yega dia 17 di november. Ah, well, si.